An nang pekna chungthua hmasa takin ei hawsai chunga lawmthu kan hril ni sien la, hun sei chu kan hmang naw ding a nih. Hi a bik takin vawisun Hmarkhawmawi Day kum 107 ei sir a, amiruokchu a day tak hi tuta ṭuma ei hmang hi vawi 36 ei hmangna chau a na, a kum a lo tam ta a chu. Taksa khawsakna a zir naw lei khan kum tin khan ei lo hmang thei naw a. Ti kha kan hril ni sien la, hi a bik takin guest artist ei hang fiel a. Eini lai a ringum sin tam tak maksanin ei day ngai poimaw taka a hung pekna chungthua hin Hmarkhawmawi khawtlang ṭhuoituhai chun ropui taka thilpek hang inhlan khawm ei nuom a chu. Ei ngenna sel lova ei day program puisui taka a mi hmangpuina chungthua hin lawmman kan hang inhlan nuom a. Chu chu mipui tam lai khan hang inhlan kan nuom a. Kha lei khan chu inhlanna program chu kan hang hmang lem ding ni sien la. Tuhin ei guest artist chu hung pek sien la. Ei montri in inhlanna nei a ta le mipui ta ding le Pathien ta dinga pei tawpa rawl mawi taka insuo Lalpan i hma ṭhuoi pei dingin khawtlang ṭhuoitu Hmarkhawmawihai chun kan ditsakna insang tak kan inhlan che ni sien la. Ṭhang a tih. Chu po a chun kan hun vawi khat kan hmang mang zo ni sien la, ṭhang a tih, kan lawm e. Hla sak hi an hoi bawk, solo um bawk, hun tawite sunga inhoi deuin iemani hmuna, chu chu hla sak inhawk nasa ding a nih, naupanghai hla sak inchuk nasa ro. Thaw nasa ro, in hai in kilai khan. Le hi, hma tieng fe pei ta, headman tieng bawkin hun kan la sunzawm pei ding a nih. Mi pasari stage-a ei ko kai ding a na, nunghak pasari ei thlang dawk ding a na. A bik takin nunghak Linda, Evelyn le Mary Lalhimum pali chau an la na, pathum ei la bak a, tleirawlhai lak sain. Elvina hung sa sien la, Adela Lalsuimawi le nunghak Ramdinmawi Buhril stage tieng mi hung pek inla, mi pasari ei thlang suok ding a na. A bik takin vawisuna ei functional president Pu Lalthansang, lunginsiet takin stage tieng mi kai pek sien la. A dawta Pu Lalbiksang. Pu Lalbiksang a la um a maw? Pu Lalbiksang. A dawta Pu Ramengvar. Min kai pek ro le. A dawta dingin Pu Relung. Pu Relung, min kai pek ro. Pu Lalbiksang a um naw chun a nuhmei Pi Rebecca. A um naw, a naunu um. An um naw ve ve chun a naunu mi hung kai pek sien la. Upa Rolawm. A la um am? A um naw chun a nuhmei a la um am, hall sunga? A um naw chun Pu Hlanthang. Min kai pek ro le, stage-a. Khawsung local tieng panga retired head teacher Pu Sumneikhup. Pi Zoneihnil. Nunghak hai kha mi hung pek inla. Le tuhin ei hnam mihai khawmin hnam an nei ve a. Puon mawi tak tak an nei a. A ṭhen chu a vela vel chi dam, a ṭhen chu awra awr chi dam, a ṭhen chu haka hak chi dam. Amiruokchu a puon khan hming a nei vawng a. Vawizan hin eini ei khawtlang ta ding a bik takin ei khawtlangin vawisun Hmarkhawmawi Day a kum 107-na a tlung a, ei hmang thei a, ei lawm a. Chu ding chun vawizan hin tuta mi pasari thlang suoka umhai hi Hmar hnam puon ngei muffler insil inawrtir ei hei nuom a. Chutaka chun hi muffler hi tangka tam tak senga lak dawk a ni leiin cheng 500 inthoka chungtiengin ei awrtir ding a na. Anni'n an ngam zat zat kha an mi pek ding a nih. 500 hnuoi awi lo tina a nih. Cheng 500 inthoka chungtieng ei ti a nih. ABC pa le 1000 a pek thei ni ka zuk en a. Mi tlawmngai, hnam ram ta ding, khawtlang ta dinga suong um tak tak hai, vawizana stage-a inngirtir hai an nih a. Le tuhin inawrtirna ei nei ding a na, vawizana ei ko suokhai hi Hmarkhawmawi khaw sunga ding chun tuta ṭuma Hmarkhawmawi Day kum 107-na ei hmangna hin mipui ena ding le ṭhuoitu popo ena ding chun ei suong tak hai an nih. Chuleiin chun ei ngam a, khawtlang, ram, hnam ta dinga an inpek zona inthok hin anni khawm vawizanin hi khawtlang ta dinga tlawmngaina insuo nawk zuol dingin hi muffler kan hung awrtir ding cheu a na. Cheng 500 inthoka chungtieng ei pek dawk a ṭul ding a nih. Chuleiin chun tuhin ei nunghak Eden-in a sin tak sawng fe sien la, a dawt a khan um pei nan hma zawn a khan. Lan hi ti naw ro aw. A zawn taka um inla. Ei kim thei am? Ei kim an dik maw? Le Pathienin an hma ṭhuoiin damna, hriselna, taksa le thlarauah an dawng pei a. Hmarkhawmawi Day ei hmang nawk huna an hmelhai inhmu nawk a, chibai inbuk nawk thei dingin hi ditsakna insang tak el muffler kan hung awrtir cheu a nih. Ei kut lo bei nei ti le. Le. Tuhin. Tuhin microphone-a iengzat zat an pek tawl ding chengin dawn ding a nih. Pu Relung, iengzat am pek ding nang? 500. Pu Ra-, 1000. 1000, kut bei nei ti, 1000, Pu Ramengvar. Ei functional president. 1000. 1000. 500. 500. 500. Pu Hlanthanga pek ta 500. 500. Ei ko lo bere ki le. Le anni kha mi tlawmngai le Hmarkhawmawi hmangai theitu tak an ni ti ei hriet leiin ei thlang dawk a. Lawm tak zet a nih. An ṭhungna tieng mi pan pek dingin ngenna ei siem a nih. Le kan lawm che.